Ass wis 17. Lemtel n teftilt. Yiwen ur iceɛɛel tafat i wakken ad tt-iɣum s uɣerbal. Ad tt-isers deg umkan anda ara d-tban. Kra n wid ad d-ikecmen, ad tt-walin. S wakken-nni, kra yeffren ad d-iban, kra yellan di ṭṭlam ad t-id-tesbin tafat. Ɣurwat amek i tesmeḥsisem, axaṭer win isɛan, ad s-nernu. Ma d win ur nesɛi ara, ad s-ittwakkes ula d ayen i iɣil yesɛa-t. A Sidi, yemma-k d watmaten-ik atnan di berra, bɣan ad k-ẓren. Yemma d watmaten-iw d wid ismeḥsisen i wawal n Ṛebbi, rnan ḥerzen-t. D acu tteffreɣ? Ma yella zemreɣ ad d-sbeggneɣ yal taɣawsa deg-i. Amek i ttiliɣ mi ara sleɣ i Yillu? D acu xeddmeɣ s wawal-nni iwumi selleɣ?